Diastema. Diastema. Diastema mu kinyarwanda bisobanura inyinya, nkuko mubibona ku iyo shusho inyinya. The second word, ijambo rya kabiri, hunchback. Hunchback. Hunchback bisobanura inyonjo. Murabona ku iyo foto uko uwo muntu ameze. The third word, ijambo rya gatatu, birthmark. Birthmark. Birthmark bisobanura ikibibi mu kinyarwanda. Urabona ku iyo foto y'uwo muntu akantu k'umukara kariho, nibyo bita birthmark. Umuntu arakavukana. Number 4, ijambo rya kane, dimple. Dimple. Dimple bisobanura mu kinyarwanda fosete. Fosete mu cyongereza tuyita dimple. Turabashimiye gukomeza kubana natwe. We thank you. Diastema. Diastema. Diastema mu kinyarwanda bisobanura inyinya, nkuko mubibona ku iyo shusho inyinya. The second word, ijambo rya kabiri, hunchback. Hunchback. Hunchback bisobanura inyonjo. Murabona ku iyo foto uko uwo muntu ameze. The third word, ijambo rya gatatu, birthmark. Birthmark. Birthmark bisobanura ikibibi mu kinyarwanda. Urabona ku iyo foto y'uwo muntu akantu k'umukara kariho, nibyo bita birthmark. Umuntu arakavukana. Number 4, ijambo rya kane, dimple. Dimple. Dimple bisobanura mu kinyarwanda fosete. Fosete mu cyongereza tuyita dimple. Turabashimiye gukomeza kubana natwe. We thank you for being with us here on English Talk. Abantu bakeneye kuzamura urwego rwabo rw'icyongereza, stay in touch with us. Mukore follow, musharing, kandi ufite ikibazo cyo kutubaza, meet us. Diastema. Diastema. Diastema mu kinyarwanda bisobanura inyinya, nkuko mubibona ku iyo shusho inyinya. The second word, ijambo rya kabiri, hunchback. Hunchback. Hunchback bisobanura inyonjo. Murabona ku iyo foto uko uwo muntu ameze. The third word, ijambo rya gatatu, birthmark. Birthmark. Birthmark bisobanura ikibibi mu kinyarwanda. Urabona ku iyo foto y'uwo muntu akantu k'umukara kariho, nibyo bita birthmark. Umuntu arakavukana. Number 4, ijambo rya kane, dimple. Dimple. Dimple bisobanura mu kinyarwanda fosete. Fosete mu cyongereza tuyita dimple. Turabashimiye gukomeza kubana natwe. We thank you. Diastema. Diastema. Diastema mu kinyarwanda bisobanura inyinya, nkuko mubibona ku iyo shusho inyinya. The second word, ijambo rya kabiri, hunchback. Hunchback. Hunchback bisobanura inyonjo. Murabona ku iyo foto uko uwo muntu ameze. The third word, ijambo rya gatatu, birthmark. Birthmark. Birthmark bisobanura ikibibi mu kinyarwanda. Urabona ku iyo foto y'uwo muntu akantu k'umukara kariho, nibyo bita birthmark. Umuntu arakavukana. Number 4, ijambo rya kane, dimple. Dimple. Dimple bisobanura mu kinyarwanda fosete. Fosete mu cyongereza tuyita dimple. Turabashimiye gukomeza kubana natwe. We thank you for being with us here on English Talk. Abantu bakeneye